kembali bersama Greg dan distribuakan oleh Nissan Navara Innovation dan Excite. Hai, mesti balik pula nama sponsor. Tadi yang cakap kan? Oke, betul juga. Yes. Oke, hari ini kita bersama dengan Elvin Mahathir Junior. Yes. Welcome to the Conti, bro. Thank What's you. up, bro? What's up to you today? I am okay, bro. Yes, Bangun macam biasa lah awal, tapi pukul berapa bangun hari ni? keluar Gua berapa bangun hari Tadi ni? kita bangun 4.40. Oke, Saya tahu pasal jalan dari Tampar Link kan, jadi Oke, takut jam sekian. terlepas. Tadi memang tidak jam pasal awal jalan. Betul itu awal jalan supaya terlepas jam. Bro, kenapa kau jogging di sini? Kalau saya jogging, saya sampai sini kamu balik sudah. Oh, begitu. Kayaknya dia pernah cipta atau rekod dunia. Tapi rekod Sabah jalan. Dunia di Sabah. Kita apa? Sampai ada brownies lagi. Itu lah saya bilang dia Ultraman. Ya betul. Brownies sedap makan sama Oh, iya. kopi lah. Kopi. Oke. Pasti kita review ya. Oke. Oke, dan kita mau cerita lebih lanjut tadi perkenaan diri Elvin sendiri kan. Kita sentuh bab nyanyian terlebih dahulu lah. Baru kita sentuh apa yang kita akan bincang kejap lagi. Bro, bila mula menyanyi ni sebenarnya? Bila mula menyanyi dalam bidang nyanyian ni lah? Kalau minat nyanyi itu lama sudah kan, tapi kalau secara bilang rasmi atau official dia Oke. tahun 2000. Kenapa? Dia ada penyokong. Ada penyokong. Dia kena support sampai di sini. Nama. Kita cerita macam kedai kopi je. Kopi kan? Masa masuk satu rancangan reality dulu lah 2007. 2007 tu sama grup lah masa tu. Tapi sebelum tu sudah aktif cipta lagu, menyanyi sendiri yang macam kalau ada apa majlis kahwin ke apa kan. Tapi 2007 tu orang bilang yang betul lah. Yang betul-betul fokus sebenarnya lah. Ya pasal ada buat persembahan dengan artis lain dulu lah kan. Artis. Tiba-tiba cerita dengan artis pula. Tapi kalau orang bilang yang tanya tadi yang 2007 dan 2007. lepas itu bersama dengan kumpulan saya Infinites. Oh, yes. Ada Infinates dia punya. Infinites. Dia mengaku akhirnya. Nah, saya mau tanya dia. Oke. Jadi dari sanalah yang mula mencibuti bidang lain juga, lebih apa ni, rajin menulis lagu, Lebih fokus lah. Ya produce music. Lepas tu terus ada cabang-cabang seni yang lain dari nyanyian tu lah saya start mengacara. Lepas tu ada juga kena panggil orang bilang pelakon sikit sama adalah rancang apa ni, program TV gitu Oke, kan. program TV. Macam mana tertubuhnya itu nama tu apa itu ini grup Infinite. Setelah kau apa ini kasih kumpul ni. Kau yang kasih kumpul kan atau ada kawan? Kalau saya kasih kumpul tahun 2004 dulu di KL lah, masa saya di KL tahun 99 sampai 2009 saya di KL loh. Oke. Jadi tahun 2003 2004 begitu VE dengan Ravage tengah up lah. Jadi VE Ravage tengah up, ada dia punya apa ni ya, macam scene musik R&B di sana di KL lah. Jadi selain VE Ravage yang terkenal di TV ni, ada banyak lagi grup di KL, grup R&B macam ni. Jadi kami salah satu kumpulan yang kami peminat VE Ravage. Kami minat nyanyi juga. Jadi banyaklah grup gini nih. Jadi Infinites ni salah satu grup di KL masa tu. Masa tubuh Infinites ni saya belum masuk lagi. Saya ada grup lain lagi. Sejarah lah. Dan ada grup nama dia Four Voices. Four Voices. Itu nasyid lah. Oh ini ada nasi Four Voices. Tapi kau dah muka-muka doang. Ada dia yang nyanyi lagu nasyid lah. Oke, jadi apa ni, banyak grup ni. Infinites ni antara yang lebih ke hadapan lah. Yang orang banyak buat lagu sendiri. Jadi bila ni rancangan reality TV ni, yang geng stars, geng stars kan, ada kena anjur. Jadi Infinites ni mau masuk lah, mau join. Tapi dorang tidak cukup group member. Dorang ada 4 orang saja. Actually 4 orang pun cukup sudah. Tapi dorang mau buat pasal di pertandingan ni khas untuk yang nyanyi lagu berharmoni kan. Jadi dorang ada 5 suara begitulah. Masa itu saya masih di grup lain lagi. Jadi dorang pergi racun saya. Dorang bawa saya pergi jamming. Edwin, mari kita keluar kejap, pergi sana pergi nyanyi-nyanyi. Bukan dorang mau masuk kumpulan. Jadi saya pergi setelah dorang jamming. Jadi itu sebenarnya cara dorang untuk tarik saya masuk ke kumpulan. Kami jamming macam sedap, syok. Kami ini sama-sama harmonize semua macam sedap lah. Jadi dia bilang, ya sebenarnya kami ini ini bukan apa ya. Kami mau masuk ke Infinites, pasal kami mau join ke Geng Stars. Jadi cerita dia 2000, tapi saya masuk ke 2006 lah. Oke, macam mana? Itu secara officialnya lah. Oke, itu cerita Elvin berkenaan dengan musik lah. Nanti kita tanya lagi, ada lagi sempat tanya nih. Saya baru mau tanya. Dulu kita kawan-kawan lama-lama dia tanya. Sekarang ini lain bro, kau sudah up.
sekarang ini lain. Lain, bro. Kalau dulu bertanya boleh, sekarang kalau kita mau bertanya sama dia belum tentu kena reply. Betul. Sibuk banget. Jadi ini peluang kita buat Elvin sebenarnya. Saya cuma tahun 2004 tuh saya tidak tahu berapa berat dia. Nah, itu lah. Kalau kamu tahu macam siapa? Kira macam kita sekarang. Kita aja ini kan. Oke, kita lanjut lagi lagu lah. Untuk kamu lagu terbaru daripada Sharma Cherry dengan Ashraf Harding, Stronger. Kuping BFM. Kita balik kembali bersama Greg dan Nis dibawakan oleh Nissan Navara Innovation that excites. Yes. Hari ini bersama dengan Alvin Mahathir Yunus. Yes. Oke, ditemani ada anak-anak dia juga dalam konten ini kan. Meriah kita sekarang. Macam apa ini hari raya. Hai Liza. Hai Delis. Ada. Oke kan. Kita bukan sama anak-anak dia punya wife pun ada sendiri. Yes. Desiree. Oke. Sebenarnya kedatangan mereka ni kita mau ada bincang satu benda kejap lagi. Tapi kita mau fokus dengan Elvin terlebih dahulu. Ni cerita pasal dia punya pembabitan dalam muzik terlebih dahulu. Betul. Sebab dia mula dalam 2004 sehingga 2006 dia masuk Infinite kan. Yes. Begitu. Dan cerita sekarang dengan bro, aktiviti lain selain daripada muzik kita mau sentuh sekarang ni. Dengar kau dulu kan, bukan setakat kau boleh menyanyi apa ini. Ya. Mengacara boleh. Betul. Menyanyi, tulis lirik Tulis boleh. lagu lirik pun boleh. Dapat anak-anak boleh. Main saja. Macam mana memula pembabitan kau dalam bidang larian ni? Larian kita larian. Larian. Seakan kau pernah di viral 100 km bah. Enak-enak ni Okey Lisan, mari sama uncle. Nama. Okey betul. Okey, kalau cerita pasal larian lah. Actually tiada juga apa mau cerita terlampau ni. Tapi yang start jogging orang bilang. Okey. Sebab kenapa saya tanya dulu berapa berat dia? Sebab daripada sanalah dia menyebabkan dia jadi sekarang ni tau. That's why kenapa saya sentuh ni persoalan lah. Bukan juga saya atlet yang hebat lah kan. Tapi saya kongsi saja lah. Okey. Saya start berlari 2013. Okey. Masa tu jogging biasa lah sama isteri saya. Okey. Kami tinggal di kawasan masa tu lah di Telipok. Okey. Kami drive pergi Likas, stadium Likas tu kan Tasik tu. Okey. Kami jogging 2 round, cukup lah, marilah balik begitu. Jadi yang jogging biasa saja. Okey. Jadi adik ipar saya, adik si Desiree lah, adik wife saya, dia kasih tahu ada Borneo International Marathon. BIM lah masa tu. BIM. Okey, Yes, BIM. Kamu ikutlah dia bilang. Jadi kami register yang 10 km. Okey. Jadi bila kami training untuk 10 km masa tu, pada saya mau lari 2 km pun jauh sudah. Jadi kami register 10 km bagi saya betul-betul yang boleh ke tidak nih. Okey. Jadi kami training sejak kami terintonasi cerita sama Bibi. Okay. Jadi kami lari-lari itu 10 km rasa macam syok. Dari sanalah dia mula cabar diri ya, ikutlah event yang 21 km. Lepas itu sudah rasa bagus begitu, lari jauh lagi. Yang sampai paling jauh saya lari bulan 5 hari itulah sebelum bulan puasa itu. Itu 100 km trail. Saya lari sama wife saya juga BUTM, Borneo Ultra Trail Marathon. Dia punya trail tu dari kilo Tamparuli macam mau dia pusing ada dekat-dekat mau pergi Nambalu sudah. Itu trail, bukan jalan raya bro. Itu trail lah. Iya. Tapi kalau saya kan saya suka lagi trail. Saya suka lagi trail berbanding jalan raya. Pasal kalau trail ni kau boleh tengok-tengok hutan. Hijauan begitulah. Hijauan lah. Jadi kau tidak terasa sangat mau berlari lah kan begitu. Yes. Kalau di jalan raya kau mau lari pasal kau takut semua orang berlari, jadi kau pun kalau kau kalau kau berjalan malu. Lah kan. Dah juga lah. Tapi saya lagi suka trail lah. Ada bagi trail lah. Tapi masa tu berlari bersama dengan wife sekalian dia sendiri kan. Tapi sekarang ni wife saya lagi hebat lah. Maksud saya hebat tu dia ikut lagi banyak event baru-baru ni. Dia ikut Penang 100 km itu road. Itu road lah. Itu road. Saya memang kalau road ni saya kurang minat sikit. Saya rasa penat kalau bukan tidak mampu. Dia bukan. Saya baru bercakap. Itu juga itu. Dah dapat. Okey, kita akan itu cerita Elvin pasal runner lah kan. Kita mau tanya ada satu benda lagi lepas ni. Mestilah saya ada soalan dia. Ada sudah. I know him better bah. Yang saya bagi kau tadi soalan tu. Okey lepas ni Greg. Saya kasih kau tadi kan Greg. Rupa-rupanya bagi soalan. Okey, kita kembali selepas ni, kita dengar dahulu lagu ni. Kupi FM. Kita juga Benny. Bangun pagi kena balu bersama Nizan Greg dibawakan oleh Nissan Navara Innovation that excites. Ya, dan soalan yang seterusnya untuk si Elvin ni. Kita sudah tanya pasal dia punya peribadi, macam mana nyanyi, lepas tu macam mana dia punya larian apa semua kan. Betul. Dan sekarang ini kita mau tanya pasal makanan. Pemakanan. Pemakanan yang
Dulu kau tidak tanya. Si Aki saya ada bagi tahu si Aki, saya kasih pas sama si Aki, saya lupa lah. Kasih baik Aki ingat lah. Main pas-pas pula nih. Oke, sebenarnya kan kalau kita tengok Elvin Mahathir Yunus punya Facebook kan, dia akan cerita berkenaan dengan larian, lepas tu pasal ada benda-benda yang baru kejap lagi, dan selalunya yang dulu pasal penjagaan makanan lah kan, bro. Macam mana bro, penjagaan makanan ni berkaitan dengan larian yang pernah kau buat sebelum ini? Okey. Saya cerita juga lah kenapa saya start belajar pasal pemakanan dulu kan. Mungkin ada peristiwa di menyebabkan itu, adakah? Ada juga pasal start 2010 2011 begitu saya mula juga mengacara TV. Okey, jadi bila saya tengok Mengacara balik TV RTM kah? ya. Oh, di RTM lah. Okey, alright. Okey, jadi bila tengok balik yang kita dalam TV lah yang rakaman tu kan, macam ada, kawan-kawan pun bilang macam kau ada berisi sikit dia bilang. Bila saya tengok berisi banyak dia lah. Mungkin masa tu tidak jaga makan, belum tidak lari juga kan semua. Jadi saya tengok memang betul ada berisi sikit kan. Pakaian pun macam makin lama makin sempit. Jadi sanalah yang start lari. Jadi bila sudah start lari itu kan 2013 sampai sekarang ya, baru belajar sikit-sikit pasal pemakanan lah. Jadi bukan mau cakap pakar pasal pemakanan juga. Cuma sekarang ini ada ilmu sikit. So kita lagi tahu apa yang boleh menyebabkan makanan begitu, apa yang perlu diambil sebelum larian, iya, itu semua. Kan? Jadi itu yang kita macam ambil sikit lah. Sampai sekarang saya masih belajar lagi. Tapi kalau orang bilang yang tips yang boleh saya kongsi lah kan. Okay. Macam sekarang saya lebih banyak makan sayur lah. Saya bukan vegetarian lah. Okay. Saya tetap makan daging apa semua kan. Tapi itu ada kurang sikit sudah. Jadi kalau yang minuman bergula, kalau dulu asal pergi restoran lemon tapping. Oh, sama lah kita. Bukan dia beli minum lemon tapping kan. Minum saja lah bang. Okey, nak kisah. Tapi semua yang ada manis-manis lagi tidak pernah saya minta air mineral kah, air kosong kah. Jadi sebenarnya yang gula ini yang walaupun kita minum sikit-sikit kan, tapi itu yang boleh membantu lebih. Bila lama-lama hari-hari kita itu yang kita gula dan kalau minyak pun minyak pun ya. Tapi pun dikurangkan juga, bukan makan terus lah. Minyak pun penting untuk kita punya badan. Okey. Kan? Terutama sekali yang rana lah. Yes, pasal dia jadi saya rana mau bilang. Okey. Tapi itulah itu. Jadi kurangkan minyak. Bukan kurangkan minyak. Minyak jangan berlebihan. Jangan hari-hari orang bilang lah. Gula dan makanan-makanan yang orang bilang junk food gitulah. Macam itulah. Okey, itu cerita Elvin. Okey. Sebenarnya kan kami dengan Elvin orang bilang sudah agak kawan lama bah, kenal lebih lama. Jadi macam agak mudah mau kawal ini. Lain betul ayat itu kan. Jadi yang tidak mudah dikawal lah. Okey, kita akan cerita lebih lanjut. Kita habis sudah bab nyanyian apa semua kita mau cerita. Sekarang ni Elvin sebenarnya datang pergi office, pergi konti. Sebenarnya ada satu tujuan yang kita mau kasih tahu war-war yang akan berlangsung pada hari Sabtu kan bro? Yes. Hari Sabtu nanti, dan ini yang patut kita ambil mention. Boleh saya kasih hint kah mengenai apa? Okey, stop lah. Berkenaan dengan free market. Free market. Apa ni free market sebenarnya? Ini nanti kita akan tanya selepas ini. Wih, nampak betul kau study, Greg. Nampak betul kau study. Bukan setakat study. Jadi saya join ini. Wis. Okey, kita tengok apa si Greg pagi nanti. Kita lain dulu ni lagu Kupi FM. Kita juga Benny. Bangun Pagi Kinabalu kembali bersama Greg dan Nis dibawakan oleh Nissan Navara Innovation that excites. Okey, selamat pagi diucapkan kepada anda. Hari ini kita ada segmen Kupistika. Kupistika Bangun Pagi Kinabalu. Dan seharusnya kamu harus mengambil tahu bahawasanya penyanyi ini bersama dengan kita. Aku sudah jatuh Wih, ada kan? yang pertama. Untuk muatan kamu semua, dia punya dia punya tajuk lagu saya yang jumpa nih. Itu benar. Itu tapi kita cerita saya tidak heran kalau pasal tajuk lagu. Saya pun beli buat tajuk lagu. Coba aku buat lirik sama lagu. Tidak semua orang boleh Greg. Terutama yang minta on the spot. Ya, sama Itu merayu-rayu. yang penting kan, tajuk lagu yang penting. Itu yang penting. Tapi kalau tajuk lagu hebat tiba-tiba liriknya berapa pun. Itu Greg punya pasal lah. Tiba-tiba saya lagi. Okey, kita sedang bersama dengan Elvin Mahathir Yunus. Okey, kalau mau tengok dia punya Facebook boleh tengok. Kami sudah kasih tag di Facebook Kupi FM. Kamu tengok like ataupun fanpage dia pun ada di sana juga. Okey, Elvin sebenarnya datang bukan saja tujuan dia untuk cerita pasal dia punya kehidupan apa semua, pasal music semua. Nanti kita akan main lagu dia. Kita mau cerita pasal yang akan berlaku pada hari Sabtu ini. Yang bilang si Greg tadi free market. Free market yang di mana nih bro? Apakah free market? Bagaimana kau punya idea tercetus? Lepas tu apa konsep
free market yang berbanding dengan negara luar ataupun yang ada di Malaysia lah. Okay. Free market kalau dalam bahasa Melayu dia literally pasar percuma. Pasar percuma. Ataupun kalau kita panggil pasar sini tamu. Okay. Jadi dia sama saja, dia Tamu tamu. percuma. Percuma. Maksudnya semua kadang ada yang tanya ini apa yang percuma, dia bilang semua percuma. Nah, Kau pergi saja di sana, free market ni dan barang-barang itu semua tidak kamu boleh ambil, tidak perlu guna duit. Oh, Okay. ambil lah. Ambil saja tapi dia bukan main ambil yang Ada begitu syarat saja. dia. Ada juga syarat dia. kena Saya fikir- senyum, minta. Secret ni hebat. Siapa yang tetamu sekarang nih? Itulah saya bilang saya join di free market. Oke, Elvin. Sambung. Betul apa yang Greg bilang tuh, maksudnya bila kita ambil pun kita mau tekankan kepada tata susila dan kesopanan juga lah. Itu punya kelainan lah. Oke, jadi ini bukan ide saya juga di free market sebenarnya. Free market yang asal ya kalau tidak silap saya kalau di Malaysia inilah diasaskan di KL juga. Kalau tidak silap saya oleh aktivis Said Azmi. Jadi dia start buat free market dan konsep ini boleh dibuat oleh sesiapa saja. Okey, siapa-siapa kalau kamu di Tawau kah, kamu di Pinampang kah, di Papar kamu buat free market, buat saja. Okey. Okey, jadi saya kongsi ini supaya orang boleh dapat ide, orang boleh buat sendiri Ya, jalan. masih lagi jalan kasih panjang lagi nih program lah kan. Betul. Jadi free market yang pertama di Sabah dulu kena buat di Masjid Bandaraya sana. Okey. Saya ingat sudah tarikh Ya. Kan, Masa free tu market. kami nampaklah ada satu tempat tuh sama-sama Elvin kan. Okey, Oh. jadi yang kedua saya rasa lah kalau di Sabah adalah Tamparuli Free Market lah. Okey. Yang diadakan pada 25 September dulu. Jadi Okey. sebenarnya kan yang Free Market ketiga ni hampir tidak jadi sudah. Okay, why? Tahun ni bulan 12 ini. Okay. Sebab kami macam pasal penganjur dia saya dengan isteri saya di Okey. sini kan dengan satu orang kawan lagi Joanne di Tamparuli. Kami Joanne macam tu bukan dia punya adik kah? Ah? Adik dia kah? nama dia juga Joanne. Dia sendiri Joanne kan. Tapi Okay, Joanne okay. ada satu orang lagi. Okay, Kawan. okay. Schoolmate dia dulu. Alright. Jadi pasal tidak tarikh yang sesuai untuk kami. Macam kami mau balik kampung semua. Okey. Tapi kawan-kawan yang sama-sama free market pertama Tamparuli dulu, orang tanya-tanya kami sudah. Dia bilang Elvin, Des bila lagi free market ni dia bilang. Jadi permintaan ramai lah ni. Orang yang betul-betul mau. Okey, jadi kami cek tarikh bila yang ngam. Kami tanya 3 Disember boleh kah? Ini 2 minggu lepas ni. 2 minggu lepas. Kira macam last minute jugalah kan. Kami tanya okey kah 3 Disember, semua bilang okey. Terus kami kasih orang bilang kasih promote di FB lah, kasih viral lah, tolong. Jadi ada kawan-kawan lain juga tolong kasih viral. Terus saya kontak sini sama si Greg juga, boleh ke kita promote pasal ni. Jadi dia punya konsep tu ialah datang pergi sana, semua free, tidak perlu bawa duit. Kalau boleh bawa bag lah. Bag untuk kita isi barang yang siapa kita yang mau bawa ambil bag lah. ni? Yang penerima lah Jadi orang. kita ada- Okey, macam kita lah datang. Kau bagi saya nanti free. Soalan saya begini, kalau orang datang sana dia mau semua itu barang beli kah? Tidak boleh. Nanti sebelum itu kita akan tanya, kita akan bagi tahu orang, kita ambil benda yang kita perlu saja. Oh begitu. Okay, jadi tamu ni kan mungkin kalau tamu besar lah, ramai yang menjual. Yang ini dia dalam skala yang kecil sikit. Tapi setakat ni kita sudah ada lebih 10 orang penyumbang. Kalau kami sendiri saja pun banyak betul tu baju, banyak kasut, ada sunglasses lagi. Jadi ini semua kita penyumbang ni orang akan buka tikar ataupun meja ke tidak kisahlah macam mana. Jadi kita hamparkan, kita susun bagus-bagus macam di tamu, macam di pasar. Okey, jadi siapa-siapa yang datang hari itu semua dijemput datang. Alright. Okey, kalau ada benda yang kamu berkenan, yang kamu suka ataupun kamu rasa perlu, benda itu tiada di rumah kamu. Macam kadang-kadang ada yang bawa piring-piring lah. Okey. Pasal tidak kami dorang bawa piring, dorang sampai sana rumah kamu kurang piring. Okey. Mungkin lah kan. Okey. Jadi boleh ambil dan tanya yang ada yang tukang jaga sana tu. Kirang ini dia lah penyumbang. Kita ada 2 terms, penyumbang dengan penerima. Jadi penyumbang ni ialah orang yang duduk di tikar tu bawa Dan barang-barang akan dia membagi lah. akan bagi. Jadi yang penerima atau pengunjung kalau mau barang tu kamu macam bercerita-cerita sama tu penyumbang, lepas tu boleh saya ambil ni. Tanya bagus-bagus, senyum. Okey. Kita pentingkan dia punya duit pada masa itu ialah senyuman dan kesopanan lah orang bilang. Dan kesusilaan. Jadi ini piring boleh ambil. Kalau tu penyumbang bilang silakan, okey, kita ambil sajalah. Oh begitu. Itu saja. Jadi semua barang-barang yang ada di sana semua boleh dibuat begitu. Jadi antara benda-benda atau barang-barang yang kita boleh expect ada di sana macam barang mainan. Hari itu yang Tamparuli Free Market yang pertama ada orang
kasih taruh set Saidina, Oh, Sahibah, okay. semua Okay, tu, alright. mainan piring-piring, kasut, spek. Yang paling saya salute Greg, ini mungkin si Greg rasa rugi lah. Okay. So pada orang taruh classical gitar Wow. Saya bilang ini kau mau buat show kah? Saya tanya dia lah, ini saya serius. Kau mau basking gak sini? Ya. Oh tidak, saya mau let go, dia bilang. Oh. Terus saya mau ambil, saya mau juga tapi tapi saya tidak ambil lah. Jadi last ada orang lain yang ambil tu gitar. Jadi itulah, kita tidak tahu, kita tidak boleh expect apa benda yang akan berada di sana nanti. Datanglah ramai-ramai, mungkin ada benda yang kamu perlu. Yang ada di sana. Kita cari Mungkin tempat ada lain. juga barang-barang yang perlu kamu let go. Yes. Boleh antar pergi sana. Betul. Betul. Lepas tu benda yang kita cari tempat lain tidak jumpa tiba-tiba jumpa di sana kan. Tapi free lagi. janganlah kau pergi letak adik kau di sana. Oh Jangan. tidaklah. Tidak yang apa kaitan ada di sana ni? Boleh kalau adik dia mau bagi free makeup. Boleh. Dia tidak semestinya barang saja. Service pun boleh. Kalau ada kawan-kawan kita sekarang ni tiada lah, tapi yang saya dengar hari itu di Free Market Kota Kinabalu, okay, ada tukang gunting. Oh. Dia datang, dia bagi servis gunting rambut. Percuma lah. Percuma. Okay. Jadi benda-benda macam ni, kalau yang terdengar sekarang ini ada bakat menggunting rambut, Boleh juga ha? datang ke sana. Ini kira macam kita beramal lah, bah. Yeah. Okey lah. Tapi itulah lain case lah kan bro. Saya betul-betul hampa lah bro. Itu sofa kenapa tempat lain orang lah? Kenapa lah kalau begitu? Saya saja lah sebutkan. Tapi kenapa kita dengar dulu lagu Kopi FM. Kita juga Bangun Benny. pagi akan malu bersama Nis dan Greg. Dibawakan oleh Nissan Navara Innovation dan Excite. Okey, Yes. kembali bersama dengan kami di sini. Dan bersama juga dengan Alvin MY di sini. Ya. Okey. Sama Berkenan dengan kita punya apa ini? Free Market. Free Market. Tapi kan mungkin ada yang belum lagi kenal Elvin MY ni sebenarnya siapa. Kamu tahu kok ini yang lagu yang ini bah. Aku sudah jatuh cinta pandang yang pertama. Aku sudah gila bayang. Okey, ini lagu Time-Time dia bujang mengurat si Des kali. Saya pun tidak tahu macam mana cerita ni sebenarnya. Tapi nanti kita tanya sebab kita masih fokus berkenaan dengan free market yang dianjurkan pada hari Sabtu ini. Betul. Yang mana bertempat di Tamparuli. Tamparuli of course we know where is the Tamparuli is kan, Greg? Yes. Yes bilang bah. Yes, I know that. Okey, tapi lokasi sebenarnya di bagian mana? Di bagian pasar tu kah? Apa semua? Di mana tu bro? Okey. Free Market hari Sabtu ni dia mula 3 hingga 4 petang. Okey, 1 jam lah. 1 jam. Okey. Dulu kita buat 2 jam. Tapi Okey. masalah dia 20 minit habis sudah barang. Jadi ni kali kita kasih lah kan. Jadi maknanya kalau macam lagi belum habis barang mungkin boleh kasi anjak masalah kan. Iya. Terpelang. Okey. Alright, okey. Betul. Okey, jadi tempat dia ialah di Tamparuli Point. Tempat Di belakang tu kah? Tamparuli Point ni dia kawasan kedai baru. Okey, kawasan. Oh, yang di bulatan mau naik pergi jalan Ranau. pergi Ranau tu. Yeah. Okey. Alright. Jadi salah. kalau Okey, macam okey. dari KK apa semua kan sudah limpas Shell, limpas rumah terbalik, Okey, okey. limpas SMK Tamparuli. Okey. Jalan saja terus menuju ke Ranau, jangan masuk tu simpang yang masuk Pekan Tamparuli tu. Okey. Okey, jadi sebelum ada roundabout apa tu, Nenas gitu. Nenas. Ya, nanas lah itu. Saya sudah makan separuh tuh. Kau pula yang makan tuan. Terus saya salah jalan. Kenapa saya jalan Kota Merudu ni ha? Saya tengok asal ada roundabout lah. Okey. okey. So saya takut tidak sudah tu Nenas si Greg dimakan lagi. Jadi asal ada roundabout sana yang sebelum naik Ranau tu ada di sebelah kanan dia kawasan Tamparuli Point tu lah. Tamparuli Point. Memang ada tulis juga Tamparuli Point tu. Okey, okey, Jadi okey. bila kamu sudah masuk sana, okey kamu jalan saya terus ada map juga. Okey. Nanti saya kasih tahu link dia lepas ni. Okey. Dia di depan Bukit Ruhyang View Food Court. Oh. Kedai dia lah, ada satu kedai Bukit. Okey. Now I know. Kenapa nama dia Bukit Ruhyang View? Sebab depan tu kedai memang betul-betul kan nampak tu Bukit Perahu. Bukit Ruhyang. Okey. Okey, jadi di sana lah tu. Kalau mau tahu lebih lanjut lagi pasal ini, ada map di sana. Kamu boleh cek hashtag Tamparuli Free Market ataupun kamu pergi page event Tamparuli Free Market 2.0. Okey. 2.0. Edisi kedua 2.0 sudah. ha? Yes. Okey. Itu cerita itu cerita pasal di mana lokasi dia. Kejap lagi kita kasih sentuh kamu pula cerita pasal minimalism. Minimalism. Okey, kejap lagi okey. Kita tanya apakah dia. Saya pun bingung-bingung sebenarnya apa ini sebenarnya. Saya cari kamu semalam tidak jumpa. Alasan tidak study. Cari di Google lah. Google beli kah? Google. Iya. Okey Pak, kalau gitu kita lain dulu nih lagu. Kita aja. Untuk pengetahuan kamu, Elvin Mahathir Yunus ni bukan sekadar dia pengacara lah. Dia juga macam-macam benda lah dia buat sebenarnya. Yep. Ya, dia sebab kami kenal dia lah agak lama jugalah. Dia boleh mengacara, dia boleh menyanyi, tulis lagu. Apa lagi kau rasa kau nak boleh buat bro? Agak-agak lah.
Oh ini Bila kau tanya soalan sini. kau pun yang orang Maknanya kan dia semua Nah, boleh buat, dia Nah. senyap tuh, semua dia boleh buat. Saya mau pikir Ah. juga banyak benda yang apa nih? Saya- Bukan semua orang sempurna lawan bilang, tapi kita mau mencoba lah. Tapi saya perfect bilang. dia suka mencuba. Dia suka, betul. Jadi Yes. bila suka mencuba nih kan banyak yang ilmu tertambah lah. Dia itulah. macam apa nih? Saya berlari hari itu kan 2013 start lah. Jadi 2016 sekarang ini saya sudah bukan kurang berlari, kurang join event sudah. Oke. Tapi saya rasa selama 3 tahun tu kira kita boleh anggap macam university. Wah. Jadi kita sudah dapat ilmu dari sana. Apa yang ilmu kita boleh apply dari 3 tahun itu kita bawa kepada pembelajaran yang baru. Oke. Jadi sekarang itulah yang saya cuba apa ni? Saya dapat apa ni? Idea baru, ilmu baru. So sekarang saya sedang apply. Oh, begini pula kalau tak kawin cigo ah. Ya. Tambah lagi juga bahasa Inggris. Iya, Pak. Atau kenapa juga? Pasal tak kahwin. Mama saya pun cigu. Oh, memang dia punya Jadi itulah itu mungkin. bukan keturunan tapi Apa boleh bukan buat? keturunan cigo. Jadi- tapi memang rata-rata dia semua Influence lah gitu. ya. boleh buat Jadi itulah cara dia bercakap pun macam cigo sedikit. Tapi oke Pak Bro. Oke Pak. Saya mau juga bercakap yang begini tapi janganlah bahkan kasih yang bagus tahu silakan di radio. Tidak ngapa kalau bercakap begitu, Bro. Oke, kita mau tanya pasal Elvin ni kan. Bro, ini apa minimalism ni sebenarnya? Oke, saya sudah study, saya tahu sikit-sikit lah kan. Apa yang kata? Dia kata mengecilkan apa nih, kasih kurang barang-barang lah. Itu yang saya tahu lah secara Kurang yang saya barang. paham lah. Ya. Singkrek mungkin paham pasal dia bilang dia sudah study. Apa. Actually yang ni saya belum sempat study. Saya tidur di kereta tadi. Kau alasan sial. Betul. Oke lah bro, macam mana, apa cerita dia sebenarnya minimalism ni sebenarnya? Ya, berkaitan juga dengan free market apa yang kita ingin sampaikan lah. Oke. Kan? Oke, jadi minimalism ni saya mula tahu ataupun apa ni macam berkenalan dengan ni terms lah minimalism Alright. awal tahun ni. Awal tahun ni dia punya cerita kenapa saya apa ni terbabit lah Oke. gitu. Pasal kami punya rumah ni penuh barang. Padat dengan barang-barang Padat lah. ya, Oke, padat dengan masa padat tu apa yang kau masih ingat dalam rumah? Hah? Apa yang masih ada? TV. TV masih ada. Oke, TV masih ada. Sofa. Tapi yang macam baju Oke. kau buka apa ni buka almari Maaf. pam tu keluar dah sampai begitulah. Banyak Tapi lah. banyak lah. Okey. Kau tidak boleh pilih mana baju. Jadi sama macam botol-botol apa nih Oke. mineral begitu. Oh, okey. Jadi saya cuba cari cara terutamanya yang sampah-sampah lah. Okey. Sampah botol mineral macam mana mau susun mau organize tu barang. Jadi saya sebelum saya kenal minimalism saya sendiri fikir lah. Saya sendiri fikir okey buat begini sistem begini. Jadi dari sana boleh recycle ni benda. Jadi bila saya share ini yang saya suka pasal Facebook ni lah kan. Okay, bila kita share macam saya cerita pasal larian dulu begitu. Jadi semua kawan-kawan pelari bagi tips. Okay Elvin, kalau kamu lari begini, kau perlu buat begini, kau perlu makan begini. Jadi sekarang ini saya share pula pasal recycling di Facebook apa semua. Jadi kawan-kawan pun orang bagi tips je begitu. Ada yang berminat. Support daripada kawan-kawan ni penting lah kan. Orang message, Elvin mungkin kau boleh buat begini. Jadi banyak idea saya dapat di sana. Jadi bila orang kasih idea-idea begitu, saya dapat saya terkenal satu terms zero waste. Zero waste. Zero waste ni maksudnya kosong sampah, sifar sampah. Okey. Okay, jadi dia ajar kita cara organize kita punya sampah lah, cara kurangkan sampah semua. Jadi dari sana lagi terbelajar lagi pasal minimalism. Okay, jadi minimalism ni ataupun minimalis kalau dalam bahasa Melayu kita boleh cakap kesederhanaan lah. Ini terms ni memang dari dulu so kita Dalam bahasa Arab wasatiyah. wasatiyah Ya, gitu. wasatiyah. Okay, jadi begitulah. Apa kesederhanaan? Kesederhanaan. Oh. Kira macam badan kau ni sederhana lah begitu. Okey, bro, teruskan bro. Oke. Teruskan. Terus, Bro. Jadi Yang lain dia punya baca perang ini. itu minimalism ni kalau dari yang senang dia ialah kita hidup dengan benda-benda yang kita perlu saja. Okey. Okey, jadi kalau kita mau pergi lebih dalam lagi kita mau apply itu minimalism ialah dia ajar kita berbelanja benda yang kita perlu saja. Okey. Kalau ini saya cerita sikit lah kan, kalau di US lah ini melalui pembacaan. Satu rumah secara purata ada 300,000 benda Dalam rumah. Contoh ni kira lah macam kalau ada buku mungkin ada 10 ada 100 buku dalam rumah. Kalau campur-campur semua tu ada 300 benda.
Kau tengok dalam ni konti ni kira minimalis lah ni. Okey, ini Pasal ngam-ngam, ni ngam-ngam apa yang kita perlu saja. Dulu banyak nih, Ada saya mic. baru kasih ke orang tadi. Okey, jadi kalau macam di rumah coba bayangkan kau punya rumah Greg. Di ruang tamu. Kau bujang lagi mungkin dia kurang sikit lah. Okey. Kan, tapi mungkin ada banyak baju. Contoh, saya bukan judge saya cakap begitu saja. Kita Macam nak kau tahu saya banyak baju. Artis kan. sebab baju yang kau tidak muat dulu. Jadi jadi macam I rumah, like, yes. jadi begitulah macam rumah kami begitu. Kita selalu beli barang. Benda yang kita tidak perlu pun kita beli. Macam kalau kami pun kan, walaupun saya dulu saya tidak juga berbelanja terlampau lah. Tapi asal pergi shopping mall, walaupun saya tidak beli baju baru, saya akan beli buku. Saya masuk kedai buku, saya beli buku, saya tidak baca tu buku. Tapi saya suka beli buku. Simpan. Saya simpan. Saya tidak baca. Jadi selalu tiap-tiap bulan begitu, buku makin banyak, rumah makin sempit. Mainan anak-anak pun begitu juga. Kita rasa ni anak suka mainan ini kan, jadi kita beli tu mainan. Jadi banyaklah bersepah-sepah. Lepas tu bila anak kasih sepah-sepah hampur-hampur mainan di lantai, kita stres. Okey. Ayo makasih bersih. Lagi balik. Baju-baju pun begitu. Asal kita nampak cantik, asal ada sale, hujung tahun ada sale, kita beli baju baru. Yes. Walaupun kita tidak perlu, walaupun banyak tu baju. Lepas tu kita punya baju dalam almari pun balik-balik itu juga yang kita pakai. Alright. Kan macam kita ada channel TV lah contoh. Okay, Ada 30 channel TV tapi yang kita selalu tengok 1-2 saja. Alright. Jadi minimalism ni ialah satu lifestyle ataupun satu cara pemikiran di mana kita fokus pada benda-benda yang kita perlu saja. Jadi maknanya pakai apa yang ada lah secara anu lah kan. Benda yang kita tidak perlu kita let go. Alright. Supaya kita boleh fokus pada benda yang penting. Okey. Jadi sebab itu juga dia seiringan dengan free market tu lah. Okey. Nice one. Sebab kalau bila dengar balik conclusion apa yang Elvin cerita, Conclusion. Wow. mestilah buat rumusan sekarang kan. What do you think about me Jap. Apa? Nanti saya kasih cerita kalau pas nih. Set up you. Okey, kita sebab kalau bila saya tengok dalam sebuah almari macam ada banyak juga benda yang boleh dibagi-bagi nih tahu. Nanti kalau saya tidak datang pun boleh pas bahkan bro kan. Boleh main pas bahkan. Mesti kau datang. Mesti kau saya datang jaga lah. tu tikar sendiri. Okay, kalau begitu I try to go. Yes, baby, come. Nis is coming there. Jadi kita lain ni lagu lah. Ya, okey. Kita juga baik. Bersama Nis dan Greg dibawakan oleh Nissan Navara Innovation.Excite. Okay, hari ini kita bersama dengan Kupistika segmen kita ni hari. Kupistika Bang Bogia Kinabalu. Kita bersama dengan Elvin Mahathir Yunus sebenarnya. Yes. Okay, dia ni seorang pengacara boleh juga, penyanyi boleh juga, buat lirik boleh juga, Komposer lah anda panggil. komposer pencipta macam-macam lagu lah. dan Sebab lirik. Ya betul, saya tanya tadi apa yang benar kau nak boleh buat. Dia senyap, maknanya dia semua memang seorang individu yang Pasal banyak yang banyak saya dia membuat yang saya tidak juga. boleh buat. Dia ni tidak akan Tadi berhenti membuat apa yang dia Ya. rasa benar tu baik untuk dia dan keluarga dia lah kan. Betul, Okey, betul. dan kita sudah cerita hampir 1 jam berkenaan dengan free market di Yes. di Tamparuli. Sangat happy sangat sebab saya pun terfikir-fikir bila mau buka local nanti kan macam ada benda yang saya mau let go nanti. Ya. Datang ni. InsyaAllah saya datang. Greg pun Ya, dekat saja tinggal tu. saya dekat saja dan saya akan berada di sana juga. Okey. Dan Sebab sebenarnya lebih kurang ada semua berbagi gitar yang kau mau anu tu kasih. Enggak, itu rumah apa semua angkat di sana. Si Greg, enggak apalah Greg, janganlah macam Jangan tu Greg. main-main je, Pak. Mungkin kau Main-main boleh je. let go kau punya lemak. Mungkin boleh juga kan. Kalau bully saya mau kasih. Okey. Oke, kita mau dengar Elvin Bro, nyanyi lagu betul nih. bro. Lama sudah bro. Kau lama menyepi, kemana kau menghilang. Padahal dia punya Facebook aktif. dia punya link sama artis-artis di luar. Oke. Kawan-kawan kan. Dia punya kawan si Dino Liza, Ravage. VE. Nah sekarang ni ubatilah apa ni kerinduan kau punya peminat-peminat untuk Ya. dengar kau punya lagu lah. Kalau saya suggest lah lagu yang hashtag sudah falling love yang saya dapat tajuk dia tu kan. Okey, silakanlah. Sikit pun dia apa. Si chorusnya lah. Chorus pun boleh lah. Banyak sikit lah. Okey, 1, 2, go. Check dulu. Okey. Aku ini memang sudah Itu first. Okay, 1, 2, go. Aku sudah jatuh cinta panah yang pertama. Aku sudah gila bayang akan dia seorang. Aku sudah jatuh cinta. Okey, lupa.
Mana ada artis lupa lirik Lagu sendiri kok. sendiri nih. Tidak, dia Greg saya lupa. dia lebih kurang ada 3 tahun sudah Pak, dia tidak menyanyi ini. Tidak berapa masa maksudnya kata. bukan tidak Saya takut menyanyi dia, macam no. saya terbalik buat lirik tadi. Itulah kenapa nih salah sudah. Kita nanti prepare kan. Oke, Tapi sebenarnya- nanti lepas ni lah. Oke, betul. Masih dapat. yang kita aja. Oke, kita saja. Oke, nanti kita kasih dengar lagu Elvin sebenarnya, Elvin Mahathir Yunus. Lagu ni ada kisah sebenarnya. Ada kisah dia. Dulu masa Elvin sudah buat ni cerita lagu, datang-datang pergi office dulu, office lama kami. Dia tanya, siapa-siapa ada idea mau buat ini lirik? Last kami bersetuju dengan satu lirik tu, hashtag aku sudah falling in love. Itu pun saya yang dapat lah. Jadi mana sebenarnya royalty, bro? Kalau lirik memang tidak akan dapat Tidak, apa-apa. oh, tidak. Dia macam Nah, lirik ada. indah Tajuk maksudnya lagu tajuk yang lagu beda. tidak dapat apa-apa. Kau tahu kenapa? Ah. Sebab kan dia just untuk kasih isi saja Pak, itu. Menumpang. Enggak juga kalau menumpang macam di rumah. Oke. Yang ini macam kok kenapa sekejap siapa itu? Kau balik jalan kaki nih hari. Kau tengoklah. Ada brownies tu. Ada berapa? Tapi yang pastinya Sinis pun akan bawa rumah pergi free market. Kurang asam. Kereta lah, kereta. Kereta lah, jangan itu bro. Oke bro, ini mungkin yang terakhir lah kan. Mau tanya mungkin ada benda lagi kami tertinggal yang belum kau bagi tahu, ataupun mungkin kau mau ajak lagi orang ramai datang pergi free market tanpa oleh 2.0 atau 2.0 nanti hari Sabtu. Mungkin kau ada benda lagi mau stop. Mungkin silakan. Yes, itu yang paling penting lah sebenarnya kita mau cerita pasal free market ni. Ramai-ramai datang, siapa-siapa pun boleh datang. Tempat dia di Tamparuli Point sana. Kamu boleh cari semua maklumat pasal free market ini di page Tamparuli Free Market 2.0 2.0 cari di sana, ataupun hashtag Tamparuli Free Market, ataupun cari add saya di Facebook. Public tu saya punya Facebook. Masih beli ad kah? Masih boleh add lagi. Okey. Boleh follow juga. Okey. Elvin Mahathir Yunus. Okey. Okey, jadi semua info ada di sana. Yup. Kalau ada yang kawan dengan saya punya wife kah, ataupun dengan kawan kami Joanne juga, semua maklumat ada di sana juga. Boleh juga. Walaupun sekarang ni sudah banyak juga penyumbang, ada lebih 10, dan saya tengok masing-masing penyumbang pun banyak barang dorang. Sinis pun mau sumbang. Ya insyaAllah. Saya Okey, bukan Greg buka pun, loka ni balik ni tengok. InsyaAllah Greg pun ada juga. Yes. Tapi kita masih mengalu-alukan. Siapa-siapa mau datang, Yang datang on the spot boleh kah? datang on the spot pun boleh juga. Boleh juga. Okey, boleh juga datang saja, tapi lagi bagus kalau hari ni kamu boleh Kasih cek tahu di, lah. di Facebook tu, Tamparuli Free Market 2.0, di sana ada link untuk kita register lah. Register pun percuma saja, kita just mau ada database siapa yang datang. Okey, atau call saya pun boleh juga, WhatsApp saya 013 866 4196. Okey, satu kali sajalah. Okey, tapi apa yang penting kita mau kasih tahu juga, kalau sebagai penyumbang nanti kita beri dengan ikhlas. Okey, penyumbang nanti bawa baju, janganlah bawa baju yang sudah kuyap-kuyap gitu kan. Kita kasih baju Yang masih ada kualiti lah yang Pak, masih kan? bagus ya, dan tidak semestinya yang lama-lama. Kalau yang baru-baru pun kan, tapi kita tidak pakai di rumah, kita bawa saja. Kalau di rumah tu ada banyak pen. Betul, daripada dia ampai-ampai di rumah. Ampai-ampai. Apa gila semua orang kan? Kalau ada 2-3 kereta kan, tak sebenarnya lah. Kalau ada mainan-mainan, Boleh kan? juga. Okey, benda-benda yang kita rasa kita boleh kasih manfaat dengan orang lain. Sekarang ni mungkin Christmas ada yang tidak mau keluarkan duit untuk beli baju, kita ada baju yang masih cantik. Yes. Kan? Itu pun boleh juga. Jadi kita punya mindset ialah kita mau kasih happy pelanggan kita pada masa itu. Okey. Dan ini yang kita mau kasih tahu ni. Kita bawa barang, kita kasih hampar, kan, barang-barang kita tu. Kalau habis barang kita, habislah. Tapi kalau tidak habis, kita perlu bawa balik sendiri. Itu barang-barang ke rumah lah. Tapi jangan risau kalau macam tu benda kamu masih mau let go, kamu boleh hubungi saya juga, saya ada cara untuk, ataupun ada tempat yang kita boleh kasih bagi tu barang-barang lah. Dan sebagai pelanggan, kita ingatkan juga, kita bersopan, minta dengan baik sebelum kita mau ambil barang tu, tidak perlu kasih duit, kita kasih senyuman saja. Itu sebagai duit lah. Yes, itu sebagai duit, dan ambil apa yang perlu saja. Ini bukan pertandingan siapa yang paling banyak dapat barang lah. Okey, dan kita tidak mau ada orang bilang berebut-rebut. Okey, gaduh-gaduh mau dapat satu barang. Okey, kalau orang lain sudah terambil tu barang duluan, jangan kita ambil di tangan dia pula. Lain. Yo bagulo nak ano deh, dia bilang bayang Iya. paras betul. Nunong yanti. Gini hinting yung pitong kedan. So jangan begitu. Jadi kalau boleh lagi kita bawa bag sendiri. Bawa shopping bag tu. Okey kan, kita beli si barang dan Kalau ada troli bawa saja. kalau ada troli pun dah. Mana tahu banyak yang diperlukan. Kita dah tahu kan. Yes. Mana tahu kan. Nah, itu troli dia Barang bawa. basar, Pak. Barang basar. Mana tahu ada barang basar di Dia situ. isi di troli, dia jalan sampai yang dia dapat tuh kan.
Dan itu troli dia kasih tinggal, dia simpan di kereta, troli dia kasih lah. Oh begitu. Itu Oh. troli, Mana troli tahu kasih gitu. orang lain kan? Mana begitu. tahu, kita dah tahu kan. Siapa tahu kan? Nice idea lah kira gitu. Mungkin saya bawa kualitas surung lah kali tahu. Sudah hati aja. Jadi datang semua, Greg, Insyaallah. dan semua yang dengar sekarang ni lah, kalau kamu datang sejak selain daripada boleh join to free market, ada tempat makan yang boleh ditry juga di Tamparuli dan sebelum atau selepas free market tu boleh pergi naik Bukit Perahu atau Bukit Ruhiang. Nah, itu yang paling penting. Okey, terima kasih kepada Elvin Mahathir Yunus sebab bersama dengan kita ni hari. Thank you bro, thank you luangkan masa bawa anak-anak, bawa wife semua datang Thank sini. you, kamu. Okey, dan yang paling penting kita doakan ini program terus berjalan dengan lancar. Betul. Kita balik dari kita balik sudah nih. Balik sudah. Dan yang paling penting jangan lupa datang pada hari Sabtu nanti. Yes. Free Market Tamparuli 2.0 bertempat di Tamparuli Point kan. Okey, terus dengar kami di Kupi FM. Kita juga baik nih.